Yeda Nyankopon ase se enen so wama yen akwanya yi na yen nyina ya behia mu. Migidi se wani age pa se watune in na wode wafidie no ato enne Sabbath school enchechire mu ne Bible adesua yetai eye no sa channel yeso yi na enen so nyame ama wabeka yensa. Ye ma wakwaba sonko na migidi se waye krado twen enne adesua no bia wo bia nyame nhyira. This is the place to be. Aha. Eye baby nyame echechire yen na otnetene yen na omma yen adesua eboa yen asetena yemu. Ye toa quarter etoso enan eye the year 2025 na quarter mu nyina no adesua no twen adwene asi Joshua gidia wonyaaye Yankopon fra wo frɛ no ene kwan a odi Israel fo anim ema omo etwa Jordan ekofa asase a nyame ehye won ho bɔ no enti twen yen ebra yesiesie ho na yadɔ adesua yi mu yi babia wo bia twen yen yeba. Mata said the near for TV, betting your matination real. See my home. So, Nipa no Hokan, who free 2.5 tribe no more. And I said, no, be a inside the be free. I wish you not can go. Brad Joshua, Acha Jordano. Namika Sachom said, Omuni and Bono was assassin. So, Mobet Trapo, Israel for a Memano, Sabaya, or Betchoma free. So who ni pana the Bobby and the now say I deal with as soon as you fire. Yama wakwaba biem eba London Ghana memneda akwanhwefo Sabbath school ene tresem empensemu adesua yi a da biara ye no sa channel yi eso enne nyame aka ye ho ye waboafo bebre wa hase ya omobeboa yen na yesua ade yi na ansa na meyi o machire no mama yenkone yenkotie enwom yenuanom London Ghana Church Choir SSU ho se omobema yenwom hwenhwenhwan bi mama yenkotie na emre yakoma se bra ye prepare ye ho yesese ye ho amadesua no mama yenkomra. So
London Ghana Church Choir edamase da bia mama yen enwuma eye ahomeka na ye ahosepe enuanom so a mutie yen nyame enhyira mo se moto aso na mafidie no edaha na motie enwom no kama Uma memfa kwanya iso na me enane ono a omo a eboa yen adesua yi eso yansene eboa sadesua bebia wo bia no obetie bi na ebeto Didi kan eye 3ABN Ghana Television yenim sadwumakuo yi emmoa kese a omode boa tre nyankopon adwumadie enyamsem ka afana enyamsem ka ekoso wiase afana nyina enti yeda 3ABN ase omuso yanse ina fei Hope TV Ghana omonso eboa yen thanks to their support adesua Any juma ye din wa hai baby awo bia no any wiase afa na nyina no utimi ensa ka bi na wonso utimi e contribute to enti yeda omo ase mesremo se wutie na se ne first day day di kan a o join yen a bomoden na udie kakra betimi di aye aboa sa sponsors bia no mesreo ye say sika fam say encouragement say ye akwankyere bibia betimi ayaboa umbia no mo information a good screen so no mesreo eni omo eninkita ho emayen say dem dika kan say na no first time nso a mesreo call yen channel yiso na subscribe click on the subscription button na ye bibia na nso wonsa etumi aka bi yo ebusuafo yeda ye nyina yase ebio se dem di kan ye no enne ye wo nipa a omo eboa yen bi eboa yen da bia na enne no ye nya kuo baako a omo beboa yen na ya pensen ya disua etoso du baako the title no is living in the land yetna asase no eso na nipa omo eboa yen no mensani fa so Yawo Dr. Elder Collins Alex Arthur. Doc, I just say. Good. Doc, ewa hase nyame insha se waba. Afenso yawo yenua Festus Chum. Foster and come change you the kakra. All right, yenua Foster. Yamu akwaba eba enenso. Nyame insha se de bia oboa dwumadie na ekọ nanim kama. Yenya veteran enso aha elder kwabna akuaku kire pani nyame insha abomu te say adumo me sure say na why ready wasem sekan no beautiful good yemo akwaba nso yenua ina yenua JM Thompson John Mensa Thompson yemo akwaba Pachosa apomu ye Christado. Good. Na mejiri se ye nyina ye siesie ho ama enadwumadie nti again se enne ode wafidie na to ase amamma won so akwaba esronko ye frame osofo Emmanuel Asamoah enne mejinamu ama ye nua Bismarck se de last week ye no ye to aso Bismarck Mensa ye jinamu ama no good enti yebekọ ya disua ne so na ansana no mesre na opani first bompa ye maye na ye nhyase bompa ye wani nyasa ne ndi kutawo sanse ebehye pensen mu asenti nkan ye ho a ye nyasa etutwa ye nimdie asehye entini ye bodi na obetra ye mu majumadi ebedi no aye nya entiase bewie peye na tiefo ne afefo nso aboa ma nya wohwe amaye abrabom etime wie peye ahye odian munyam nya mobona kan ho ne boa yen ade nyina mu bo Yesu din mu nti amen Penny Foster edase yo abusuafo na wotwe sen ne adesua ne na adesua toso edu Mokai title no na was the true Joshua na yesua bibi efa Joshua kwan na wo fa so ejina ho ama de ebesi wo nanim na ogina ho ema Yesu ene nkunimdi a wo de bre na safo ewieye bre mu nti yesua about the topology
typology, sorry, of Joshua. Thank you. Na eneno ye toaso enna desua no afedie yakọ akoduru asase no eso fa se wo fa Joshua ngoma no naso wakan a eya adesua a obehu no wo 22 chapter 22 mean kind of, and the theme no title no said the Maya no living in the land mesre na akenkan some of the Maya no yehuno mebusem Proverbs 15:1 open first I'm sure so you ready so back camera good interior yasem okay osi mo eboko sankan ni bre asem den hwanyan abufu mu amen wow adisuani nyansha ase kra but when be bia kekanko just and na no tumi say ye nyamu ayeboko a ebenya problem all right okay enti what is going on dear na ekoso mama nhyase with Eda Ekueko Chire. What is going on? Entia ye ka se Joshua they say wa betena asase so ono ehu de ekoso Israel for asate kakra mebusa am say mo ayeboko di enti na ye di mo ayeboko na sha say what is going on? De ekoso nyina ne se Israel for kontuo no said yes here asua no ewo every time bia no ne may happen na wo mo kokoye nim sabre wo mo di Jericho sunkunim Jericho afasu abubu wo mo di atwa Jordan chese de wo mo dru bosha sase ne so fe no mo betena se na adesua ne nyina no wo se wo mo konye no mo di nkunim na fe wo mo kwa akotena bosha sase no se 2 weeks ago adesua no na eka se de esi chicha asase no na fe de eba ne sei enti se wo kai wo di kai memory verse na se memory test na odidi ka ma ye na wo the Monday de adesua no beba chese identify na so de sa de ba commitment na fe wo ba be kan se emuaye boko sankre bufu de ba ye na ne se also omo kokko na amkoduru baby na abusua no Rubenites ne Gadites na half Manasseh for no womu hu se womu wo anwae ene mmoa bebre ene womu hu se ohasase no so eye feta enti womu ko Mose ho no se Mose ye hu se ye wo anwae ne niema bebre ti me entena ha ya ene Mose say fine Joshua say fine mo betena ha na emu nsa na betena ha no dise mun kamu nua no ho mo ko ekoko edi enkunim agi asase no nsa na mama mo kwa mo saba enom se yebeye enom bubo apata ma wo mo yire ne ye ma no mo gya wo mo ne o mo mua ne ade nyina commitment ni bi no they were committed to the idea na made share Joshua and Moses trimu se monko na monko kunyaza no munye nu asase no so Jordan yeja en wo mo wo me na yi no wo ho ayese wo mo kokko nanso onyame akoa ma wo mo kwase monko tena ho na wo mo kun ye edi nkunu se de adesua no pese o kire no na che se di be wo mo free Israel no Misrim ho no na ntokwa ne hyase na within about 6-7 years okay ayina adesua be 6-7 years enso nkrofoi eja wo mo yirenom ho eja wo mo moanom ho commitment be na chewe obi a wo mo na etimi kono obi a ngoso no ho enuanom we ya adesua ma ye ne ya asafo commitment be de wo masafo no esi ebusi e ho se me se asafo no kwa akọ kanyansem asafo no akọ kwa akọ ye bi adwuma bi a ama committed se me di asafo no achi wo mra menwine eniema meja wo fie this is for the first commitment ya sa 2.5 tribes no wo mo yeye ena wo mo koye enti wo mo kun ya gi asase no na Joshua se da bi mo ba ya che mo yirenom se wo mo usu munni mo made mo makura nyinyine duro tine mama mo asako na ukai Joshua 22:1-8 na Joshua
ensem o ka kire wo ni nyina no na wo de gyina se de o ma ye committed to the ayi se o mbeko aboa wo munua no magye asase no o mu ahofama na wo de wo mu anya no o mu nsa fasa ahofama na ema Awurade eti se wo kai ho no a 22:18 ho no 1-8 no ko na wo kan se bebre ka baby kakrama ye 121 or say na Joshua frɛ Ruben for ni God for ni Manase ebusuaku fa no o ka kyerɛ won sɛ modi ni a Awurade akwa Mose hyɛ mo no nyinaa so na motie mene ni a me hyɛ mo no nyinaa mu mo anya mo anuanom na dodo yi ade abedru ene dai na mo ahwɛ Awurade mo Nyankopɔn mmra so no edi so na afei Awurade mo Nyankopɔn de mo nuanom atena asejo senya oka kire won no enti mo nsan na mo nkɔ mo ntomadan mu mo japade asase a Awurade akoa Mose de ma mo no Yordan agya no so na mo ho yie nko na mo hwɛ na mo ni ahyɛde ne mmara Awurade akoa Mose hyɛ mo no so amen amen here ahofama no ewom so mo ho ma bisua wo ma na aka no enu wo mo kokoi wo mo ho man ahofama ehia onyame atadim na dia Joshua sema Joshua kan ne se samude mo ho ama ye dia mo kɔ no mo hwɛ na mo wura mfi mo Nyankopɔn mo fa mo ho ma Awurade na mo nkɔ som no na mo nya adwuma no na enuanom eto da bia ya ne yensafo mu niema bi sisi a ya na areho ahofama ni ho sese maye commitment ya de bi nyame adwuma na ni ho me ho se wo kasa na me pese wo disipo bi mami nti ugiri se betimi aye Kristofo mreko aye mfa ye homa na ye betina ye comfort zone yes ye betimi aye Kristofo bebre sese adwuma no wo ho sese ekoye enso ho na eko wo frɛ we se o mienko a o sese ufre we ya osisei ufre we osisei it is say na bet say individual bi ene wo de ehoma but mum ye hwe Israel we they were united right empanifo se nkabo mu hu hia ahofama wo de ma ye no eboa ma wo mu nua no mu de nkonim na wo mu kɔ no so no wo say tu wonfo se de Mose akoa Onyankopɔn akoa ka kire mu no mo kɔ no ma mo renkofi mu Onyankopɔn enuanom adisua no ba kire kura no Paul kan se bi kire ye o se se wo yakoa wo ye hwan o onyame fie no fa wo homa na yenye onyame adwuma no se de sitie bia se wo nya akoa nyame fie akoa ni ha na so wo yakoa kura ma obi wabonten a wo se de wo ye no yi wo yem na fa ye dai fa ye na ebeboa wo so ama wo so watimi akoa konka nti commitment de ahofama ehia de dika no wo mdom ho man ekoko eboa wo mu nua no mo de nkunim de toso mienu ene enkrasem anase advice anase ya Joshua de ma wo se mo de mo ho abaforia committee mo ho ma mu nua no ma mo kono so mo ko committee mo ho e me Awurade good commitment unim se ade ba ko a nyamesun a surprise me pa e brebi a mekan sa phrase we say untimi nye Kristo ni bra oduma chede nyame de ama ono mfa nya adwuma let it sink in maninra wutrim so we Kristo ni because we Kristo ni nyame ama oduma chede tis one mfa nya adwuma it means say we Kristo ni so it means say si yenya commitment ahofama wo ka ho asemi amfa de nyame de ama ye na anya adwuma then yenya mesom no question wo ho and adisua no twen ya adwene asi bibi so pa a wa boso but wo call the Monday na afi wo say rumors be koso wo ho na rumors yi na making kan rumors ya na me say na Thompson o dey fire accusation bi say ya ko accuse nkrofo bi dey na koso medase echia ahwefo na etiefo nyina ade ba ko a ha adwen e we yasitene mu sesia eye yese enti ebebi sase na hwan kra na ekohu ye na hwan kra na ekobo amane na yese no mpempi yenkonko bisemu enhu se ede na ekoso yete ya na ya jump into conclusion na ya fa yeyi yenhwe emse
akenkan no yenkan to aso kakra yenhwe Joshua chapter 22 by yenkan from 9 to 12 no. Okay. 9 no say. Na Reuben for ne Gad for ne Manasseh abusuaku fa no free Israel for no nchen wo Silo a ewo Canaan asase so san wochi se okọ Gilead asase so. Won sudie asase a wonam Awurade ahyede a ena Moses so no de ma won no. Na oduru Yordan ho asase a ewo Canaan asase so no. Reuben for ne Gad for ne Manasseh abusuaku fa no si aforibuchia ho ewo Yordan no. Aforibuchia wohwe a eso. Na Israel for no ete se wo se hwe Reuben for ne Gad for ne Manasseh for abusia for kufa no esi aforibuchia wo Canaan asase no anim no. Yordan ho asase no so no. Ofa Israel for no edie ne so. Na Israel for no te no oboaboa Israel for asafo no nyina no Silo say or ti won so sa. Up to 12. Yes. Me da say. Oh say abra wo mo ebe depart no. Joshua eka bibi e kire wo mo e wo verse 5 no. Say imransem a na media ma wo mo no kwa wo mo kwe. Wo mo enhwe no mo ndi so kete, they should be obedient to nyame asema odiama. So we share verse 1 na. Verse 1 they describe what we say Reubenites, Gadites. But a drew verse 9 e kona room on by na fe na Gadites and Reubenites ne friend the sons of Reuben, the sons of Gad. Even Israel form say the sons of Israel. To what it means, they say now at that point, you know, they were referring to the 9.5 group, you know, as Israelites. And when the other 2.5 na then Ephraim. Inti there and then a rumors in the by now we take a decision that says uncle for Munkaya. Na yen the true people aye Israel for. Say what was so now we share apart from say one more describe what say one more enka ho no. Yes say one more arrange yes say uncle for yes and one more kokon. E just ntokona na wo mani so nti se we mo e o madwen se wo mo endi onyankopon hyehye so dia ende ye ne wo mo ebeko ba adesua no amma yen the use of sa altar na wo mo e build ye no antre se altar no ye bebo afode wo so ana se memorial ana se afode no mpo so mo bo ama nyankopon ana se wo mo ebo ama nyame fufuro bi a wo mo ehu no adesua no ankyere ba subsequently no ye behu mindi enimu bebre sadie ama yehu se sebe se wote asem bi a bomoden se obetie mu yie na wehu nia eko ansa we take decision Israel fonsa ka asase na wie challenges e won asase ne hu nyina wo mo guso a wo mo eko na mom se wo mo tena asase ne so no enuma bi wo ho a wo mo befem eno na ahya ase ededi no nyame de ye nyina abase asafo obi afri bebi a ofri ba even mpo se mo fifie ba ku mu na eba obi a wo na adwen ekro ba ku na mo fri so obi a na ne ntete enti aba be hyiemu se landing Ghana asafo yi sanoma wei ebeba wo betian so ye say asumesi ayese elder we kura wo kan wasem kire na eda bonten bia na nipa no no ka asem kire elder no so kobo another person amaneu nenso on ka se me ka kire asumesi na mom asem ni pie na adwenye ne so me ka kire elder nti elder no de asem no ekọ meanwhile na nipa na third person a wo ka kire no ono no de asem no eden enam bana elder na kana no atum tebeka so asompen for kwam go kama asem kire o mu a asem ne bekwa koda bonten but na wo na wa ma ho kwan ko ka cha other people nti a ekọ ebi asem no so wan ko bi se da se da ba se na me ne wo ebeka kokoi mu asem ne da bonten nenso no wa for me wo own opinion na wo de nam na other people so aiden asoma wo mo so ede ekọ nti hu be hia ye pa se yese no ye ni bekọ ho na ya hwe ne ye na
Jesus and Paul etuyefo ɛwɔ saa asɛm wei ho. Luke chapter 6 verse 37 or say do not judge and you will not be judged. That's right. And do not condemn and you will not be condemned. Pardon and you will be pardoned. Nti or say ema ye mbu aten na yenso we mbu ya aten. Yemfa bone enche na yenso mfa ebone yeden enche yen. John 7:24 no so ka say do not judge according to appearance. So who ni pana ni bobie ni na yina say ade we da asumesi a na fae. Meanwhile so na asumesi dim ho hwe. But who send you on onam ho na say asumesi na fae. Now we the asem na iden ahye no say but judge with righteous judgment. Say ye nyina ye di Yesu echi a sebe ye behu ye benya pity ama ye ho. Nti asem ba ye beto ye bo ase na ya hwehwem so that ye point accusing fingers. Ebe kwa eba business sa asumesi kra ye bona sendue mi kra no ye bona sendue mu kwa beto me bo ase kakra anka no kra ni daddy nti yenya hwe yie se ne be ye nyina ye betumi atena asundue mu na Israelfo no wo etena but na some of these things wo mo consulte Joshua ene Eliezer the high priest bia anka sa accusations ankemba bia na mpanimfo kra nim asem no ne nkyirase but essence one could be santi na wafa wakwan foforo so asemu si a yenko bisem na yenhu ansa na ye take a decision. Good, very good point. Into me call back to Kwesiada na de no. Kwesiada na the kuma and say or say commitment. Omoye they were committed. Na Joshua ka chom say mum commitment nkosro. Committed to nyame. Na oma ya committed. Omo ko mani but they realize say problems wo ho. And na wo watchre yen say problems na eye afentimudia asase eba wo mumu rumors e kwase we kwase we senti afedie nka nipa omunyi na kaboma yedwuma na bedru hase no afei issues aba but uko Tuesday na was issue the man ko ye big problem ne yese na bibi kura omochi they had a past story bia almost I know the omotwe time we won't let it go and you have so more than then aha and I know say doc over can be ho Onia Thompson we no or train agency so say asem see a we any see a rush in our motre and to answer ye tea no let's not rush to judgment certain tribes no mummy nhwe di ntia omo yesa na additional Minia Foster say Kaima verses 13 to 15 no na nhwe almost select a branch bi na yehwe di ntia almost select a branch na yehwe ne ma bia ebema yehu ba bia no mu free 13 no na Israelfo no sma osofo Eliezer ba Phinehas manoko Reuben fo ne Gad fo ne Manasseh busia fa enchen Gilead so odi mapoma eduka ne ho Israel musaku no emu biara emu bapoma baako na omu bia ye ne mpanifo ti Israel pempem enumu na odru Reuben fo ne Gad fo ne Manasseh busaku fa no enchen Gilead asase so na oni won kasa se amen. Amen. And she once oba branch be din Phinehas. I didn't know select your branch no. Na the first time a branch no best him pa no Numbers 25. Numbers 25 na omonam sre no so. They were still in the wilderness. And na omudru baby na bone ba Israel tent num to the extent say omun sro sempin for kra wo ho. Na Bible say drumre bia branch ba kon what they were doing some mamam for no kwaya no more trapo Israel for no ama say Israel nyankopon eye nyame ase wo yesiti a otweben say wanye siti a no atwe no ho enti omoma maba wanom eba so omo be trapo Israel for emema no say be ya omo be twe omadwen free nyame so na omo start invite omo no omo ye parties no omo bosmo omo som omo ye edru festivals and omo invite Israel for mrantie no na so omo ban so omo the way no omo ye omo festivals no na adwama money niam bibre wom enti boys ba na ya mo nsanom ni we omo kwa na omo the girls no mo kwa cha say they were omo ye niam a
Emma onyankopon etwe no free ho. Now Bible say it got to the point say Moses any painful nyina wo ho no. There was this young man he didn't have the gas say in painful nyina anymore daylight was saw a baba we bin sa atwe no sa de na content mu. That was the state na Israel drew. Say omunsro mpanyimfo mpo enti ho na branch here friend of Phinehas ne papa ne Eliezer Eliezer so papa ne Aaron na say ne nana ne Aaron oh sorry I say no this can't be allowed to go on now of fire javel no wura tent ho to your call you know the no more you know the war mu kun so for one na very what can onyansa kwan mu pa but ye ne je ho sa na onyame asem say oh yes no ema onyame abufu stop oye fi say o fight ma nyame o ka say no this can't be allowed to go on enti na Israel for no e what this pass say onyankopon pese se boni eba eni se mutena se se mo sorry na mo deal with boni no no mo sa wo examples be Kadesh Barnea emire duru ho Korah nomne abosonsum eba nyina yenim de si asase paye mem omo ye se omo emma onyame side omo sa wo example of we Achan emra last week edition Korebemu or Achan called father curse fin and until so a ma Israel dim kuku 1 day about 36 people will lose their life. Inti sawe nyina toma kuma so say when it comes to being faithful to God any adie bia ebeye against onyame die yen tenase inti sa wo hwe we na ema wo tie o ma se kakra die nti a omote se omunuanom akosi altar foforo o ma dwen mo mo dwen se bia omo de kosom bosom atwemu afri nyame ho no omo so omo ntena ho emma nyame ebufu emma omo so. Now this is where the lesson comes in. One say it the normal ye nyina no it was because of past experience be na influence the omo ye now no onyame boy ye no onyankopon ha wa boy ye no your free be perception onyankopon enim said from time to time no there are some near be so act immediate fan say wo ha na obi de ne se bebo ebe wo wani a nya fe na obetena se abe analyzing way it will say immediately no na wa blink way to onyankopon afa way bia for decisions bia say ye no immediate no it goes through the process of what the perception a process now perception or rely on or past experiences it is so who be a one anim na reflect was some remembrance to the past pe now a model set the ebeba onyamayo be sa na be na ho na adisua no ba say ye Christopher no onyame tue for say perception or the mind it will place but as then Kenya may say beyond perception so nyankopon maye adwen it in processing niema analyzing niema enti nsem bi ba enye nsem nyina na ese ba ye na no ma future way no amodel na kikikiki ugu so wanye careful obeye mfonso obewie no na on say what no bibia muma yenya abotre na yenhwe yentwe boase yenhwe niema mu ye na komoto mboase hwe niema mu ye a nke bia sa akoma e baaye a omo start really omo se omo kokko omo nuanom no enko amasa. Amen. Thank you, Doc, but I can also imagine say there's big tension. Tension can say omo you committed in accusations no rumors na ho I'm afraid Brafin has crab bemu ama say or no ya boni din you know omo akọ now assembly nyina be drew Joshua enim what den wonye kwan be no be fa so de asumdwe beba e ho na migiri se obemu no akenkan sem na wo kan ye no ebemu nteto aso firi ho ma ye that's right first time that's asemba ko ana adua na eboa yen se be tiase enti no yehu se or past experience and the Phineas account ho je se bi ampa se rumors no ye no kra na then your Phineas eye wo mpanifu no obra mo tisere no so no na say on so ne 10 people na kan ho no a deal with enti by what Gibeonites ne
the Gadites ane Manasseh, half of Manasseh no omo ye say omo ye kum 8 accusation no without any taking any bia nti omo tombo ase na anu ye no eyedin say Emma okan 20 mame kan 21 or say na Reuben for ni Gad for ni Manasseh abusuafo fa no jeso ka kire Israel fo pempem mu atitire say Onyankopon twedi ampo Onyankopon say the mekan ni enye sa na but higher than say the mekan ni aha Onyankopon twedi ampo Awurade ono na onim na Israel so enhunu ye no atuatemu ana Awurade fumu a ana ye ya Awurade enye yenkwa ene se wo ho enti na isan say omunya adwenboni bia so omu de beye altar no na am say omu free Joshua nim after Joshua emma omu farewell message so omu hwe Nyankopon kwan chi no muni no se komu kai nya se omu ye wo sa Jordan ho na anka bia komu ni Joshua no discuss here but me sure say omu ba no anam say adwen ne ba say o ene yenye otabi se de be ya ye ma ene omuma no be hu say ye nyina ye kan ho because bra Joshua etwa Jordan no nyame kasa che om say omunyi ebo ne wasase so enye baby to represent nkayedum sabi na esiye but times adwen na ma Joshua nim nemu ekwan so na se dia edika kai no konkonsafo edoso ana so wati asem kwa na busa omo amo juma no say o de moye e kire sen ansa na de message na ko na wan musa na de message na ko hu say o ha obeba no ifiri wo enuti no Gibeon for no ni Gadites no enya abotre etie Phineas accusation na mo de bom no. Why is that abotre no munya so powerful? Yes, so powerful no say it seizes any conflict, anything that so will be so enuti ene say yen so ye wo asafu mu no we need to live a peaceful coexistence because ina enye faako enye pe we wo I tribes be brain ya behia ana enye dan a yebetia na so na so se tia ona so a hwe se de odi behia no no dwen hu se Onyankopon ene kan ho Onyankopon kan ho a o di abotre beba o di asumdwe beba se nya gibe na so no omu hu se omu nyina ye baako na me wo se ye no bone so a nyame nenim odika di konema nyame nenim na wo so hu se nya ye ni or na explanation no omo mu hu se nya wo ye bone nya bone na adi ntina wo ba ye no wo di force ayi na e ba ye na wo di ba nsan so a so nkono so di force ayi hia wa nka di o ha na ba me da se bebre nti yen so ya setem no enya dan a wo betie na so yen so yen hwe onyame first ye di onyame edi kan a ibetumi aso wo bibia peacefully amen. Abotre awunya no was so powerful. That was the first na me take it from Adisuan. I think so this week Adisuan nyina no me who said build it up ABC good lessons e wa ya wada no. Say conflict resolution. Oh my steps yeah. Kwan ben so na fast resolve. And I know say a memo peniche wa sase but ye nyina ebinom ewa busua ebinom ya sorry mpanimfo ebinom ya adwuma mu mpanimfo experience ben wanya on conflict resolution this week Sabbath school yi edemawa obetimi ni adofo a share how I resolve no now can woman so akoma na problems o mu hia wo mabrabo mu nyina no omo so atumi deal with because for me say usua this week adisua no na so no obi wasem no went me and resolve there was no point to say usua I think say we should be able to take some nuggets home you some key principles be e betimi measure say free so no ma obi a ye bre no ekonti ye fa bibi emmopo a e betimi ato ye tiefo no etirimu na ye de akọ opening say Foster be Philippians 2:5 mami Philippians 2:5 Mama adwene ewo Kristo Yesu mu no a entrem mu bi amen.
every conflict resolution si ama dwene wo Yesu Kristo mu na antena ye mu a ye bedi nkugo if it say ye ko akọ resolve problems ne ye de ye ahonimu kwa ema anema nye ye mfa ba me mfa mahonimu nko de minim de meye meni pesu eni meni pedua no ma me mfa nko. Nobody is righteous in this world. There's a commentary on say wo mo kono na nke adwene na ama ekwa so na esi na ho akura na free so nipa no okokan no free 2.5 tribe no mu anase no obi aye inside the be free abusua na akarim no don wo mo no sade koye Bible na nkire is silent about that. And the person what say no matter the situation ye me dwene wo Yesu Kristo mu no entra ye the first principle no ye say ye mind of Christ no onu no ye nyame enso wan kame no so oni nyame ye pe ugya ne niam nyina to enti the accused and the accuser no ese mo ma Yesu Kristo esu no tena ye mu. Okay, it will bring conflict resolution, everything to an end. Yes, on my 6 point ha. Na the odi chat to okra and said them dey kaka. Say yes, Christ prayed for oneness for the church. And na Osai say let the mind be of one mind. Was he nyanya dwene baako. So na say ye solve conflict. Na ye de ye su say the sitie no edi kai a. Any memini di kai a. De bia ye behwe fom on say enkrofo ya 2.5 for na ekoye no they had clear mind. Their minds was and so dream bonnet wo mudi ka kra Finehas no wo mudi ka kasa no wo mu se de ye na ye boni a wonyame na anye dai endi we kire say efutu a Joshua de ma wo ansa no wo mokọ no it was still raining in their minds. Se nyame suro no edey ewoyemu na me dese wo mo so ekoye no 10 tribes no ekoye no wo mo so koye no man ka se ai ne ye no mu ye no mo trase e fane omo mpanimfo no yi wo mo ina omo ne omkoshi ai ense mpanimfo yi wo ma hwese ye wo mo kwakospa the land no first one no mpanimfo yi wo no emuten ene ba ya wo de enfunso confusion ba enso we no ye danyame asese we no mo ma nyamesu ehye wo ma eno mo de report anasa yi na wo ka se mbo ha wo se ye me de pa se me kana me de wie wo se be willing to make a sacrifice in order to achieve unity. Be willing to make a sacrifice in order to achieve unity. Asem no mo de mo kan na minimu enso mejitum papa bi anam ne yedi ma wose na yiridi woni na yiridi for said de oni yidi ase na yiridi for wose magiafa se mi be jame de magiase na fa na the last one ya wode kaka ho se wose ai ko fun pe ni fu anam no wote wose wo pe ne yiri ase de woni na yiri enya sem na yiridi complain ko yese maami wa nye ni ye ko pa kunu che wose mi amafa afa fo ne die okay me papa and the last one am dey chat won say wose when accused falsely or rightly, give a gentle answer. That turns away wrath. That the torso rejoice and bless God when peace is established. Talk about the real or perceived problem before you act on your conclusions. It when me points be our dear for conflict resolution. But that's me solution say whenever any conflict arises, let us remember say we should let the mind of Christ be in us. Amen. Sure. I don't know, Penimfuaka, Doc will be experience. The American answer of the four say conflict bar, they said there are two sides to a coin. And there was Rawu, the old can no crow, no crapa, but there is other side, there's the other truth. It will now betray you more. Obon say, be a the watching of tin, a deal how about Busium, about a suffer more about a jumum no, and Cowbetuni and I say, Ama, a de Asunji Abba. Amen. Amen. Thank you. Auntie, no, give a gentle answer. What say problem craba
nyabotre na ma gentle answer then bibi so see a whoever saw it or sees it no who say so communicate if you the truth in it and sana best and asem na ko baby na nkofa o how bia ama say be asumdue betra woda say senior yesu ama guidelines no say BBC a say wo approach wunua na wunua no edi nkomo the sentia say anya adwuma fa nipa baako account Matthew 18 ntia say anya adwuma woni mpanimfo enko ntia say anya adwuma mumbusa nipa ne say sebe oye gentile na we dey me experience I hope is a bit me a short e we adwuma many obinya issue na in some phones in some nipa ne kan I was shocked because now I wasn't expecting say nipa no betumi akasa kire musa fortunately na me manager o sha say na me dey to loudspeaker and it your catch me say na me catch say na so me sika nko njindi but because on one kasa te won assume to say wow into no me and say wo mo afraid like obia nesie so in the course of deliberation ya me misua and say baby onu fiba man tie ase and I me respond there and ono so ante baby a me so me free ba na ase and ono so kan o kan no into ko wi ase na ko there was miscommunication into if you say ke nyina yetumi to ye bo ase kakra and na yete ye ho ase a anka yan to that extent no asem ne ye me ya but me feel say no say me de she me mu a na manye Kristo ni papa nti during the meeting menkania ehame sene ebe ya nyina be resolve issue no sabi Friday evening the panel crackers ye nyina yesere ye bibia ni mitrebu bi nti sa asem ba eye pa say ye bete nipa na o kasa no bibia o free ba because ye nyina obia won issues o deal with nti say one tinipa na se a wo so be mamboa e bia eno so enye na akofa nsem bebre by tie ho asesa ebeboa e ma yetumi a resolve enyoma bebre me fact to be chateau and said dey me depends first commenter was say nipa no ko kan ye hu no na hope say na me boa ne ko heaven a ye be yi say nipa na ba na so sa ne ma we na ma so say eto da bi asemba na ye hu the ma conflict solving ye dey no the real person now all spreading rumors no why silent ye hu no na wo mu a wo kokeka ansem no kire wo na yetwe hu ne yekeka ye tibom enti me de message ne say conflict pass ye ma Jesus Christ adwene tra ye mu a enipa no the first person or the conflict no nam no o na esi ye dey yetwe no e be si na Bible is silent one kan ho asem e be si ne well yada abuafo nyina abuafo nyina so beautiful lesson I always think at time how can best spend more you yeah and I'm sure say etiefo amotie mo anso mo mo personal experiences and same we see na bia wonya ho abotre nya mu aye boko ene ye ntine nkasem anka be soja nyame adom eye boko ye nhira and that is where we need to go in fact adisuano ka communication who has more or say the principles of communication most of your conflicts nintawantawa de nyina no eye yene afoforo nkita hode oka the two side of the coin ebia me hu me kan say ni nyina ni me hu the other side ebi na also JM odema yen nti abusuafo momma yentiase se ye ne afofro ye ne yenuanu mutie no there will always be problems but nyamia ma ya kwankyere se moaye boko esanka bufu edi asumdue ba na no matter se de ne afofro te bi betimi ne o matena asumdue mu se ye ma ye ho kwan ya and am Jesus no ho adesuana this week nyame nhira yen na onnom yen ansa ne bebɔ mpa ye no momame enna yen technical backbone team omubua madwuma ye die nye de brem I think that sometimes ya ne ye o frame but openi yesel any London Ghana team no nyame nhira mo bebre a communication team no nyame nhira mo bebre doing a fabulous work na mo bra mo say no it's not in vain nyame nhira mo doc bompa ye mai ne fa na dwumade no mrewie ya bompa ye enyame ne agyen kwan da wase ewadisua de amaye wodoye opese yetna se wasundwie mu ye ne ye ho nkita wodie enti na ona madusua so kire
sɛ asɛmba yɛnya abotre na yɛntie yɛnua no so deɛ yɛmu ayɛ no yɛma no nyɛ bɔkɔɔ na sɛ yɛde principles a wode ama yɛyɛ adwuma a yɛbɛtumi ne afofo atena ase ɛwɔ asomdwoe mu wei na yɛsrɛ sɛ fa dom yɛ sɛ obi wɔ ha na ne fie ntɔkwa asi hɔ na sɔre na adwuma mu conflict kɛse asi ɛnam sɛ onyankopɔn principle ɔma afa nyɛ adwuma a deɛ mesrɛ bebree sɛ ɔma te saa nsɛm yi hyɛ ɔmo den ka ɔmo ho na ɔmo mfa principles nyɛ adwuma na asomdwoe a wopɛ sɛ yɛnya wɔ fie ɛne baabi ɛwɔ no ɔmo nso ɛnya bi ɛda wase bebree ɛfiri sɛ yɛbisa wei ɛwɔ Yɛwurade na yɛagye nkwa Yesu din mu amen. Amen. Amen.